angin. Oke guys, gini terus di channel Balestran Fishing. Gas. Guys, pakai yang warna hijau.
Gas, gas. Babon nih guys. Pertengahan dia sembunyi lah sun. Dứt rồi đó. Guys, gas guys, melengkung guys. Guys. Sutrek man. Kita aja lagi guys. Ini lagi apa nih? Yes, back. Siap. Siap. Gak boleh guys. Siap. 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 Terus gas. Ya, mari lah guys. Hah? Mana itu? Kan. Terus guys.
guys, terjadi pembantaian strike itu guys. Tanggal berapa nih? 16 ya September 2024 guys. Ini suka. Apa nih bos? Hidup nih. Lagi satu guys, double strike semua. Sini mana Bing? Boleh aja agora. Juga Bing. Jangan dengan jok baby. Lalu pasien duduk ya, pedangnya kenyat ya. Dagang kali. Bukan. Ini gede aja rago. Wah. Jek, SF. Yang warna pink. BBP. 700 Ini gram. lagi satu guys. Double strike kita guys. Guys, Enak guys, ini guys. Enak apa sih? SF. Gas. Ya, sorry guys, guys. 700 gram. Bersama Wi ya, rokoknya menyala nih Wi. Oke guys, hari ini mungkin saya cukupi dulu mancingnya dengan cuacanya udah mendung, kayaknya hujan lagi di ujung sana. Mendungnya tebal sekali. Mungkin hari ini langsung balik ke dermaga. Oke guys, begitu terus channel mancing saya di Bali Strike Fishing. Gas. Yes. Woo. Go ya, ada Wi. Awi. Oke guys, hari ini saya akhiri dulu trip mancingnya. Ya, lumayan dingin juga dari pagi, dari dermaga menuju ke spot, hujan-hujanan, dan di spot juga waktu mancing juga hujan. Ya, dapat juga hasil yang ruby snapper, babon 3, tongkol 1. Ya, di belakang ada Kapten Yako. Escape. Gas. Mantap, bos, mantap. Jos. Jos cerita kita hari ini. Oke guys, begitu terus Jangan lupa channel Bali Strike Fishing. Gas.